Imaginez un village africain paisible, des arbres immenses, des mangues sucrées, des rivières qui chantent doucement, et au milieu, une fille, Adama, tellement belle que tout le monde en perdait ses mots. Mais attention, derrière ce visage d'ange, il y a un cœur plus dur qu'une noix de coco. Elle se prend pour une reine, jusqu'à ce qu'un miroir magique vienne tout chambouler. Malédiction, transformation, épreuve de fou, et une fin qui va vous laisser bouche bée. Restez avec moi jusqu'au bout, parce que cette histoire, c'est du lourd. Abonnez-vous, mettez un pouce bleu, et on plonge direct dans l'aventure. C'est parti. Il y a très longtemps, dans un village tranquille entouré de grands arbres aux fruits juteux et de rivières paisibles, vivait une jeune fille nommée Adama. Le village s'appelait Ndoulé, un endroit béni par la nature, où les baobabs veillaient sur les huttes comme des gardiens silencieux, et où les manguiers offraient des fruits si doux qu'ils faisaient danser les papilles. Adama était la fille de maman Fatou et papa Samba, deux fermiers simples mais aimants. Depuis sa naissance, tout le monde s'accordait à dire qu'elle était un chef-d'œuvre des dieux. Sa peau brillait comme l'huile de karité au soleil, ses yeux scintillaient comme des étoiles dans la nuit sans lune, ses lèvres étaient rouges et pulpeuses comme des fruits mûrs, et ses cheveux, noirs et épais comme la forêt profonde, tombaient en cascade jusqu'à sa taille fine. Chaque matin, alors que les coqs chantaient et que les villageois s'affairaient, les hommes au champ, les femmes au marché ou à la rivière, Adama se levait avec une seule idée en tête, admirer sa beauté. Elle se lavait le visage avec de l'eau claire tirée du puits, passait de l'huile de palme sur sa peau pour la faire briller, puis s'asseyait devant un petit miroir que son père avait troqué contre du mil auprès d'un marchand itinérant. Elle tournait la tête à gauche, puis à droite, faisait la moue, clignait les yeux, et riait toute seule. Gloussait-elle, qui est plus belle qu'Adama? Personne, ni Ndoulé, ni dans tout le pays, ni même au-delà des grandes eaux. Elle se parlait à elle-même. Adama, tu es une déesse. Tu mérites un roi, pas n'importe quel roi, mais le plus riche, le plus puissant, celui qui fera trembler la terre sous ses pas. Sa mère entrait parfois dans la hutte, un panier d'igname sur la tête, et soupirait. Adama, viens m'aider à préparer le repas, ton père rentrera affamé des champs. Mais Adama sifflait entre ses dents. Moi, toucher des ignames avec mes mains délicates? Jamais. Que Kofi ou Aïcha le fassent, ils n'ont pas ma beauté à protéger. Maman Fatou secouait la tête, le cœur lourd, et repartait seule. Quand les filles du village allaient chercher de l'eau à la rivière, leur calebasse sur la tête, Adama restait à la maison pour tresser ses cheveux avec des perles colorées. Quand les femmes balayaient la cour, elle s'asseyait sous un manguier et se peignait les ongles avec des pétales d'hibiscus écrasés et de l'huile. Lors des travaux communautaires, construire une nouvelle hutte ou réparer le grenier du village, Adama se cachait derrière les murs de paille, toujours devant son miroir. Même cet objet semblait lassé de refléter son visage jour après jour. Ses amis, qu'il avait autrefois adorés, commencèrent à s'éloigner. Une à une, elle se mariait. D'abord sa fille, puis Mariem, puis Ndé. Mais elle choisissait des hommes simples, un fermier aux mains calleuses, un chasseur aux épaules larges, un pêcheur qui sentait la rivière. Adama se moquait d'elle sans retenue. Sa fille, ton mari a des dents comme des épis de maïs brûlés. Mariem, le tien n'a qu'une vieille charrette rouillée. Ndé, ton homme marche pieds nus comme un enfant. Quelle honte! Riait-elle, un sourire méprisant sur les lèvres. Les filles baissaient les yeux, parfois des larmes coulaient en silence, mais elles ne répondaient pas. Pourtant, dans leur foyer modeste, elles trouvaient le bonheur, un amour sincère qui faisait briller leur jour. Cela rendait Adama folle de jalousie. Qu'elles gardent leur vie misérable, marmonnait-elle. Adama, elle, aura un palais, des bracelets d'or qui tintent à chaque pas, et un trône à côté d'un roi magnifique. Un jour de marché, Ndoulé vibrait de vie. Les femmes installaient leurs étals sous des toiles colorées, des tomates rouges comme le feu, des piments qui piquaient rien qu'à les regarder, des gombos frais cueillis à l'aube. Les enfants couraient entre les jambes des adultes, jouant à attraper des sauterelles, tandis que les tam-tams résonnaient doucement sous l'ombre d'un grand manguier. Adama décida que ce serait son jour pour briller. Elle enfila son plus beau pagne, tissé de fils dorés, et un corsage qui scintillait comme les premières lueurs du matin. Elle noua un tissu rouge éclatant autour de ses cheveux et frotta sa peau avec tant d'huile qu'elle semblait luire comme une flamme. Puis, elle marcha vers le marché, la tête haute, sa démarche chaloupée faisant danser sa silhouette. Les regards se tournaient vers elle, les murmures suivaient ses pas. Elle est belle, mais son cœur est sec comme la terre en saison sèche, dit une vieille femme en pilant du mil.
Elle marche comme si le soleil tournait autour d'elle, ricana un garçon qui vendait des arachides. Adama s'en moquait. Elle buvait l'admiration comme un nectar. Alors qu'elle traversait la foule, elle heurta quelqu'un de plein fouet. Son panier de tissu tomba, et un tas de bois de chauffage s'éparpilla au sol. C'était Maman Diarra, la doyenne du village, une femme si vieille que certains disaient qu'elle avait vu naître les premiers baobabs. Son dos était courbé comme une branche sous le vent, ses mains tremblaient comme des feuilles sèches, et ses jambes avançaient à petits pas prudents. En tombant à genoux, elle lâcha un faible gémissement. La foule retint son souffle. « Oh non, c'est Maman Diarra !» souffla une vendeuse de beignets. Adama se redressa, toisa la vieille femme avec un air de dégoût et lança. « Pourquoi te mets-tu sur mon chemin comme une chèvre boiteuse? Regarde, tu as sali mon pagne. Sais-tu seulement qui je suis ?» Maman Diarra releva la tête, ses yeux voilés par l'âge mais pleins de sagesse. « Pardonne-moi, ma fille, dit-elle d'une voix douce. Mes yeux ne voient plus comme avant. »« Alors reste chez toi, vieille femme, » cria Adama. « Ne traîne pas ton bois pourri près de mes beaux vêtements. » Les murmures s'intensifièrent. « Adama, excuse-toi, c'est une aînée » lança une voix. « Elle pourrait être ta grand-mère » ajouta une autre. Mais Adama tourna les talons, siffla avec mépris et s'éloigna, laissant Maman Diarra ramasser son bois seul, péniblement. Soudain, la vieille femme se releva, les bras tendus vers le ciel. Sa voix, d'abord faible, devint un grondement profond, comme le tonnerre avant la pluie. « Adama, toi qui idolâtres ton miroir, écoute-moi. Ce reflet que tu chéris te trahira. Que ta beauté fondre comme la cire d'une bougie, que ton orgueil devienne ta cage. Tu ne verras plus la beauté tant que tu n'auras pas vécu avec l'homme le plus laid de cette terre. Alors seulement, ton cœur apprendra la leçon. » Un silence glacial tomba sur le marché. Les tam-tams s'arrêtèrent, les oiseaux se turent, et même le vent sembla retenir son souffle. Ce soir-là, Adama rentra chez elle, un peu troublée mais refusant de l'admettre. Elle se planta devant son miroir et sentit une chaleur étrange sur sa peau. Quelle sottise ricana-t-elle nerveusement. Mais alors qu'elle parlait, une petite fissure apparut sur le miroir, et son reflet trembla comme une flaque d'eau agitée par une pierre. Le lendemain matin, un cri déchira l'air de Ndoulé. « Qu'est-ce que c'est? Ce n'est pas moi » hurla Adama. Elle se précipita hors de la hutte, les mains sur le visage. Sa peau douce était devenue rêche comme l'écorce d'un arbre, son nez s'était élargi, ses lèvres pulpeuses étaient sèches et fendillées, ses cheveux tombaient par poignées, et ses yeux, autrefois éclatants, étaient ternes comme des braises éteintes. Les poules s'enfuirent en caquetant, les enfants hurlèrent et coururent se cacher. « Maman, regarde-moi » sanglota-t-elle en tombant aux pieds de Maman Fatou. « Je suis maudite. Qu'est-il arrivé à ta fille parfaite ?» Maman Fatou plaira à son tour. « Oh, Adama, c'est le prix de ton orgueil. Tu as insulté Maman Diarra, tu as méprisé tout le monde. Voilà ce qui arrive quand le cœur est aveugle. Je vais m'excuser, jura Adama. Je vais lui apporter des ignames, je vais balayer sa cour, je ferai tout ce qu'elle veut. » Mais quand elles arrivèrent chez Maman Diarra, la hutte était vide. Personne ne savait où la vieille femme était partie. Adama devint une ombre. Elle couvrit son miroir d'un tissu, cessa de parader dans le village, et passa ses jours recluse. Les langues se délièrent. « Vous avez vu Adama? Sa beauté s'est envolée comme la poussière au vent. Maintenant, elle ressemble à une vieille calebasse abîmée. » La fière Adama était brisée, silencieuse, seule. Des semaines passèrent. Adama refusait de manger, ne sortant que la nuit pour éviter les regards. Sa peau se flétrissait davantage, ses os saillaient sous sa chair, et son ancienne beauté n'était plus qu'un souvenir douloureux. Les villageois, qui autrefois l'enviaient ou la craignaient, commençaient à la plaindre. « Pauvre Adama » disaient certains. « Elle a appris une dure leçon. » Un matin, un bruit sourd résonna à la porte de la hutte familiale. Maman Fatou ouvrit et recula, stupéfaite. Devant elle se tenait un homme étrange, petit, bossu, avec un ventre rond comme une calebasse pleine. Sa barbe blanche pendait en touffes désordonnées, sa peau était ridée comme un fruit sec oublié au soleil, et sa bouche ne comptait que 3 dents jaunies et tordues. Il s'appuyait sur une canne qui claquait au sol à chaque pas. Ses vêtements étaient un patchwork de tissus usés, ses yeux perçants comme ceux d'un vautour, et une odeur âcre, un mélange d'igname pourri et de sueur rance émanait de lui. « Je suis Bakari » annonça-t-il avec un sourire édenté. « Yevins et pousser Adama. »
Maman Fatou manqua de s'évanouir. Épousera Adama. Qui es-tu, toi? J'ai entendu dire qu'elle avait besoin d'un homme comme moi, répondit-il en mâchant bruyamment une boule de manioc qu'il sortit de sa poche. Smack, smack, smack. Adama sortit de l'ombre, le cœur battant à tout rompre. Quand elle posa les yeux sur Bakary, elle se figea. Il est pire qu'un cauchemar, pensa-t-elle. Mais en croisant son reflet dans une flaque d'eau près de la hutte, elle se rappela sa propre laideur. Les paroles du messager mystérieux, un voyageur qui était passé quelques jours plus tôt, lui revinrent en mémoire. Ta malédiction ne sera levée que si tu épouses l'homme le plus laid et le plus vieux qui soit, un homme aux dents pourries, à la peau puante et au cœur exigeant. Épouse-le non pas avec ton corps, mais avec ton âme. Alors seulement, tu seras libre. Elle observa Bakary. Il se grattait le nez avec un doigt crasseux, laissant échapper un rot sonore. « Tu veux bien de moi ?» demanda-t-il, la fixant avec un regard qui la fit frissonner. Adama ravala sa bile et hocha la tête lentement. Oui. La nouvelle se répandit comme une traînée de poudre. Les villageois sortirent de leur hutte, incrédules. Adama épouse cet homme? C'est une sorcellerie. Elle doit être désespérée, chuchotait-il. Le mariage eut lieu le lendemain, sans fête ni tam-tam, juste un silence pesant. Bakary portait un pagne rouge déchiré, Adama une robe terne sans ornement. Son orgueil, autrefois flamboyant, n'était plus qu'un tas de cendres. Cette nuit-là, dans leur petite hutte qui sentait le moisi, Bakary s'endormit immédiatement. Ses ronflements étaient si forts qu'ils faisaient trembler les murs. Grrrrrr, grognait-il, comme un buffle en colère. Ses pieds dégageaient une puanteur insupportable, il bavait sur la natte, et chaque mouvement était ponctué d'un paix sonore. Adama, assise près de la fenêtre, les yeux rivés sur la lune, murmura « C'est une épreuve. Je dois tenir. Je dois changer. » Les jours devinrent des semaines, les semaines des mois. Bakary n'était pas seulement laid, il était tyrannique. Il traitait Adama comme une esclave. « Cuis mon repas, vite !» aboyait-il en tapant sa canne sur le sol. « Gratte-moi le dos, mes os me font mal. Lave mes pieds, il pue trop pour moi. » Il trouvait à redire surtout. « Ce ragoût a un goût de boue. Pourquoi tu tousses comme ça? Tais-toi. » Adama, autrefois si fière, ne se rebellait pas. Elle se levait à l'aube, balayait la hutte, allait chercher de l'eau à la rivière, une tâche qu'elle avait toujours méprisée, préparait des plats pour Bakary, lavait ses vêtements qui empestaient comme des poissons oubliés au soleil. Mais quelque chose changeait en elle. Elle commença à sourire aux enfants qui jouaient près de la hutte, à saluer les vieilles femmes qu'elle croisait, à aider les autres au lieu de se cacher. Un jour, alors qu'elle revenait de la rivière, elle vit une petite fille, Awa, tomber et se blesser le genou au marché. Sans réfléchir, Adama posa sa calebasse, courut vers elle, nettoya la plaie avec un bout de tissu mouillé et lui donna une mangue de son panier. « Ne pleure pas, petite, dit-elle doucement. » Awa lui sourit, et pour la première fois depuis longtemps, Adama sentit une chaleur dans son cœur. Ce qu'elle ignorait, c'était que Maman Diarra, revenue discrètement au village, l'observait depuis l'ombre d'un manguier. La vieille femme hocha la tête et murmura. Elle apprend. Le vent tourne. Cette nuit-là, épuisée par les ordres incessants de Bakary, Adama s'assit près de la fenêtre. Les ronflements de son mari faisaient vibrer la hutte, mais elle ne s'en plaignait pas. Elle regarda les étoiles et murmura. Si je retrouve ma beauté, je promets de ne plus jamais mépriser quiconque. J'ai vu ce que c'est d'être au fond du puits. Dans son sommeil, elle rêva de Maman Diarra. La vieille femme brillait comme la lumière de la pleine lune. Ma fille, dit-elle, ta beauté n'était qu'une coquille vide. Maintenant, elle vit dans ton âme. Ouvre les yeux demain, et tu verras. Au petit matin, Adama se leva, encore tremblante de son rêve. Elle courut vers un seau d'eau et regarda son reflet. Un cri de joie échappa de sa gorge. Sa peau était redevenue lisse comme la soie. Ses yeux pétillaient à nouveau, ses cheveux repoussaient en vagues épaisses, ses lèvres retrouvaient leur éclat. Mais cette beauté était différente, plus profonde, plus vraie. Elle sortit en courant, riant et chantant. Le village entier s'arrêta pour la regarder. Adama est revenu. La malédiction est finie. Bakary sortit à son tour, clignant des yeux. « Tu n'es pas ma femme, grogna-t-il. Ma femme est un monstre. » Adama lui sourit avec douceur. « Merci, Bakary. Tu m'as aidé à grandir. » Elle lui tendit une calebasse de soupe. « Prends soin de toi. » Quelques jours plus tard, un cavalier arriva à Ndoulé. C'était un prince, grand, élégant,
vêtu de soieries venues d'un royaume lointain. Il s'appelait Issa, et les rumeurs de la transformation d'Adama étaient parvenues jusqu'à lui. Il la rencontra sous le grand baobab du village, et quand leurs regards se croisèrent, il sut qu'il ne voulait qu'elle, pas seulement pour son visage, mais pour l'humilité qui rayonnait d'elle. Leur mariage fut une explosion de joie. Les tam-tams jouèrent jusqu'à l'aube, les danseurs virevoltèrent, les femmes chantèrent des louanges, et même les étoiles semblèrent briller plus fort. Adama devint une princesse, mais elle resta fidèle à sa promesse. Elle traitait ses serviteurs comme des égaux, rendait visite aux pauvres, aidait les enfants à apprendre les contes anciens. Une fois, elle retourna voir Bakari avec un pagne neuf et un sac de mil. « Tu fais partie de mon histoire, lui dit-elle. » Le miroir, autrefois son dieu, resta accroché dans sa chambre, mais elle ne s'y regardait presque plus. Sa beauté n'était plus un trophée, elle était une lumière qui venait de l'intérieur. Et voilà, Latim. Quelle histoire, hein? Adama est passé de l'arrogance à la grâce, et ça, c'est une leçon pour nous tous. Qu'est-ce que vous en pensez? Laissez vos commentaires, partagez cette vidéo, et surtout, abonnez-vous pour ne pas rater les prochaines aventures. On se retrouve bientôt, restez connectés. Morale, l'orgueil creuse un tombeau, mais l'humilité bâtit un pont. La beauté sans cœur est un masque qui finit par tomber. Respecte chacun, car la vraie grandeur naît dans l'âme.